1, 2, hello. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Glory, hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Sili oe, esisi o matoli maya oe, o te tau oe to atasi, matou te ifo atua, matau e paia oe. Sili o matoli maya oe, o te tau oe to atasi, matou te ifo atua, matau e paia oe, Yesu.
Alofa tule ainga le tua le Hallelujah. Amen. So talang patspati le tua. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Alofa tule tato tama, tule tato tina, Pastor Phil, Hannah. Hallelujah. Praise God. Alofa tule tama matutua tina matutua tula hatsalavo. Ofa now. Amen. Hallelujah. So talang patspati le tua. Amen. Alofa le neitayao, amen. Sili alofa le neitayao. Ile nganga pa ia ole tua. Praise the Lord. Amen. Talo ya ale, amen. Alanga ya ele leile tua, amen. Hallelujah. Praise God. Pa mele mawe taitai ne tato mi inga le neitayao, amen. Mawe men salamu selau tuiba. Aolona foi o pesful malefa. O te vivi atu ya te oi. Awana e faya. Praise God. E alai ona matautia. Ma o fotele ai. Amen. O mea na e faya. O mea mamana ya. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. E tatau ona o tato vivi le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Awa e o fongia mea na ia faya mo oe maa ule neitaya. Amene. Tua tuilo atua. Lo loto lo wanganga. O lo saili mai o ia i e o tapua i malefa maoni. Amene. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Amen. Praise the Lord. Praise you, Lord. Tua tule au si tato bese. Patasile ngangoleli. Amen. Paamanuia ye la na faaunga o tapena le biinga. Paala e ye lo watua le neitaya. Glory. Amen. Lo fina ngaro le ani. O ai se ua pule. Faatasi mao. Na e foa ima. Na e faia mea uma.
Everything that is on earth will worship you, O Lord, as we magnify our Lord of hosts. We say Joy bese tasi ai bese hallelujah amene. Avela winga ilo watu amene. To the Lord. Hallelujah. Praise thy name of you, mighty God. Hallelujah. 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 Awesome God, awesome God, God of gods, and Lord of lords. Glorify your name. Glorify your name. God Almighty. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. God of gods and Lord of lords. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Everything that is on earth will worship you, O Lord, as we magnify our Lord. Sing hallelujah. Singing hallelujah, singing everything that is on earth will worship you, O Lord, as we Esse Maria aí. Esse aleluia. Peseu mato loto fatai nei au yo vai lo mato watua male tupu male ali oli ole atua oyo apero amo ole atua o Isako ole atua o Yakofo olo soifua oe lava e mai le vavau e o atu i le vavau ole Alofa male Omega ole mua male muli Hallelujah, mato tu ile nei taiao male ai ngalotu fa manuo mato loto. Fai pesega ma fai vi inga ya te oe. E ala atu mea uma ile nei taiao li suafa ma malu loto la utele. O Yesu ke risolo mato wali malo mato faola. Faftai taita ina mai lau e kalesia ile nei taiao. Tali tonu foi le ie we fa taunuina sauninga Samoa lo watunu umaile itu haleluya ile atafa ile ngata ile upenga tafailangi matunu mamau lo tapwa ya ile ie sos vaengo le tino o ekeriso moli la palapa o malo ma moli le biinga ya te oe awa tatau ya te oe le biinga Faftai wa e tai mai le soifua ma mato wola mato fai mea fia ile nei tai au ile oli mai ate oe haleluya ia ila ufa marianga faftai mona yo mato ainga mato mafuta le nei tai au ia famanuia la wafio oi foi stasio sauma semana onga ia fafeiloa ia la wafio mana tua foi le ielo mato watunu o Samoa tu ina tu iluma o la wafio i tu maua u famrianga ilunga o Samoa mato vai atu lunga la lo wa upu fai tangata ma upu tau tala i tangata ai mato te faftai wa ea o ina le iela u whanau whale anganga o ia mea oli ai o mato loto o mato fia ai e atilia ino mato waralanga ia vi le suafa o lo mato Matua tapua inga si o mato tamai to tuila America Samoa Bishop Elia tabai Famanuia atu ia te ia lele ie malenai tu o le tino keriso Matua Yerusalema matua Israelu ile papao fana male toto masaa Hallelujah o mea uma o yo wa au Hallelujah mato wala au ila ufio mato te mo mia mato te vava yatu lele ie masitia lo no umalawa ai awa ole ai wa e to fia tu ai lo suafa ile lalolangi nei o Yerusalema masiona famanuia i so stafa ole lalolangi lele ie hallelujah o bala au mafoi mai ate o Yesu famanuia i so setas yai lo wanga lele iola mato bala au lele taiao anga lei mato mantua singa ngase alo mato tama hallelujah petu inatu ilumola o fio pale mia anga lei la o fio lo mato tua famanuia la o fio hallelujah i watu hallelujah me uma ilo vi inga famangalo le kale sia me sela mo mo tautalo le tangata sala famangalo i mato le ta famanuia le team Family ministry as a ton ulang aftang ala ufana. I uma ilovi inga le tapua inga le ie male mato ia fatasi malupa inga upenga tafailang. Famanuia on o Yesu. Abel pati vi ia le atua. Praise God. Ia. Abel tato pati vi ia le atua le taiao.
And God is good. All the time. All the time. God is good. Leile atua. Time you Ta mai pesele atu ulo no foa alwe fatalo foi selima. Siva Siva. Oli Oli. Tu ulo no foa fatalo foi sangata. Hallelujah. Wow. Sa kapitai paamanu yang excelewa mai wong ilenga ngana chong mapai paamatala leo chuolo walo pai paamauni lava chere wasuma taimi e paangalo ile tangata le taulanga ile saturuna ya paya supa sa lo sui macho mai polonga ole sala ole out to my wife but awala e ma ele ma tango fie tele lo Alofa Tunoa o manatu le maruia ale lo malaya ina de yo kanoa fa anau na watu yo fa yo vida ngalo Hallelujah, for Yesa Utala Mata Mofie. Yona e Alala Mailea. Hallelujah, praise God. Yesa Utala ila wona Yotafa. Istala Mata Mofie. Yeah, Faftail team. I will party mol team. I will party. Lima Umaiton will farsa. I will party. Praise God.
Alofa le suafa maualunga lo loto lau tele o lo tato wali o Yesu Keriso I le nei la matai au. Ave lau pati ele leile atua. I taimi umalaba. Fatalofa si o tato wainga fatalofa sui jai mal falitu e ngata fo ilea. Hallelujah o vaenga ese o le tato e kalesia. Iona mautofi, hallelujah, mamaenga ese, maiona au o iona iu. Ion fatalo fa to fo I mona yo tato ainga abel pat I hevi ele atua. Wasia I tato. Hallelujah, hallelujah. Tai abel pat mo. So. Ya fatalo fo tato uso ya lima. Iale abel pati mo lima. Pati. Iale ioi. Praise God. Ngat feleona yo tato to fa fine wo le maola to swafa. So se tasilava un fain pa au mai nei taiao. Ia fai o ma familianga ile kalesia. Abel pati e vi iale atua. Hallelujah. Fatalo fatu yu penga tfailangi le nofta apua ima yo si o tato utama. Ati malatamai, Elia, Sarah, vi ia leli, abelau pati. Malolu soifua, ia o amai o etama. Ia whaftai ile atua te mailo soifua, taunu manuia tfuelau whainga malanga. Ia leli, ia o iei pel manuia o le atua. Ia le atua, praise God. Hallelujah, mato mantua pe o le talo ile ataimi maleitu aso. Whaunga le atua. Ia ilunga ia te oe, whamalolonga fo ia le atua. Praise God. Hallelujah, tele ni aso, ma tele taimi tausanga. E mana vaina I pe tono le Alofa Tunoa. Hallelujah, le whaunga le nganga pa ia. Tape na ina ele atua mai ate oe whataitai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Yavi ia le ali. Talo for penga te whailangi. Welcome you in the name of Jesus Christ, our Savior and our Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ia ele angalelei o le atua mo oe. Tama se tini se tama se tina. Talo for ya wauna le atua mwaitato mafuta itayao taitasi whabenei. Hallelujah. Ya o taimine la ye istatu tama faife awolo mfai mafuta mai. Hallelujah. Waile amatala tu sauninga e fai tato ia. Hallelujah. Amataila na lotu litayao vi ialeli. Praise God. Taimo so staffa. Hallelujah. Talo tato faftai foi. Hallelujah. Ile kalesia faita talo. Faftai foi ile kalesia ngalulue awale tautuaina. Praise God. La umaina le upole tua. Hallelujah. Hallelujah. Awone e fa baibai. Awone e fa tamala. Ilo tofi malo tiute wa umai e te la unga ile upole atua. Hallelujah. Fia ni nganga. Hallelujah. O ai mafeinu ile manuia o le atua. O whao ngai o le atua mai ta ua e ala le taita inga le nganga pa ia. Ta te whasoa ai mea ai wha le nganga. Hallelujah. Ta te wha inoa atua i le atafa ma le itu o le larolangi. Hallelujah. Lele lei ma le mata ngō fia o le atua. Vi ia le li manuia le olo nei siona. Ila o tau tatalo. Hallelujah. Olo iei wha manuianga le atua wa ia foitonu le kalesia. Hallelujah. Le tau pati mai. Whaftai foi mo mea umatou tasaunia I le aso ma le aso. Mea aiva inu tupe o a mea uma lava lava. Praise God. Ia mōli eile nganga whaftai le kalesia. Ia le li ma vai atu si o tātou ta māmano na loto fia fia. O le ekalesia manuia tātou. Lisi mea leo te whaelo ia te oi. Ia e iloa manuia o le atua. You want to understand the blessing of God coming. Hallelujah. In this chair. Hallelujah. Ia le liso stangata na te va aia o tau nuulon tamaha. Peno fo mamau atu le fai ava peno fo tane I fia semea.
Ai no la usa malanga la usa mama i New Zealand. La wato ai tau nu ia pia pe la tau nu ane i toa mua pe tau nu ai oi lauli po fe te tili mai ai savai. Se yasi lo tama. You want to see your dad. Hallelujah. Hallelujah. Te tili mai ai fale alili ma se moa tunu. Te tili mai ai savai fale alupo. Ma se umu o se palu sami o ni talo. Hallelujah. Ea. Praise God say momoli mai. Hallelujah lo fia i lo tama. Eu va be ato ia te oile kalesia awane e tu la fo ina. Hallelujah le taimi e tau nu ai lo tato tama i tonu le olo nei. Te lo tala no au le fa botonga. Ale tala no fa toa ia te oile kalesia. Those are blessings from God. Hallelujah lo sa we asi le tama. Le ale me te au mai o le ale me te iloina e manuia. Leo tau nur fainga malanga au at toi nofo. Hallelujah fa masani ai fa tai. Hallelujah. So mamai atul pokalame sanga ia tuai America Samoa, carrier of the fire. Make yourself as a carrier of the presence of God, the carrier of the Spirit of God. In everywhere you call, its direction in your face. Hallelujah. O oi al tangata e fama ite mai ele anganga pa ia. Mealelei. Amen. Praise God. Ole mana onga fo ina to fo ifi au por to ma. Hallelujah. Yo to fo ia mealelei. E lo aila ya o ina o to. Ile upu ale atua. Ele o ina ile malosi. Leanga o tatou uma. Hallelujah. Ole tala. Ale tamalo isa ako ilo natali o Yakopo. Ole manongi o lo watali. E pe ole manongi o le fanua o whamanuia ia ile atua. Fesili isa ako ia Yakopo. Na whawhiana e vave mauale nei whamanuia. Na whawhiana e vave maua wa e toi ina loto ina wale le leila na vaai. Le leila na pupula. Wana o ata o tangata mela na te vaai ei. Na whave whea o na e maua. Vave maua le nei whaamanu yang. Mana o ia iloar tali. Na tali a Yakopo. Na whaamanu ia mai. Na whoa ina mai e lea tua i o ulima. Au noa male atua se mea e se avea. Hallelujah, te saunia. Ai whailo malo si e toe wheau I leis teimi. Hallelujah, au mea uma tātou te ilo wa whaio lima e vatu ilo tama, a vatu ilo tina, a vatu ilo tua. It's all from God. Saunia e le atua. God is our provider, Jehovah Jireh. Olo tātou fo o ia. Na te saunia mana au maia me sisili mo I tātou ele leile atua. I taimi uma. Mi ia le ali, o te anofo mo tilo. Praise God. Leanga le lei o le ali. Tātou e saili ai o em whamanuia lo loto. I mea uma lava. Amene. Praise God. Ilam faina e tosoa mai o le loto o le taitai. Praise God. Pero vai atu o le fainga o lau vi inga. Te tango e au mai le loto o lau tama. Hallelujah. Te tango e au mai le loto o lau tama. Hallelujah. Lau a fio le atua I le mea fio ai. For mai ao ina pe perse le au sa le vi le fa au ai mana ma le au asafo ma le au sa yutana. Ona ma aia leo le ao ua sawi to tonu o le fale. That is the presence of God.
O le ala o le ata o le mamalu o le atua wa fio mai tonu I lau tapua inga ma lau tapua inga. Tango e au mai le fina ngalo le atua tango e troa mai le loto lo tama sei whamanuia oe. Sei whamanuia au. Sei whamanuia mo sos tangata awauna. Tangata tapuai. Hallelujah tangata tautua. Ina ia whamanuia oe. Malau a inga. Ali. Pero vatu tau filo loto tau fia to he. Amole alwes tatu tamama le mene. Mai lo le la yel famunu yanga ya te oi. Ya ilo so se mete sa valia yore olo nei e te fainga alwenga. Po fele mete anga ia. O lai famanu ia le loto o lota mata ita ia te oi. Hallelujah. O mea uma e te ulu fale mai ai. E te lo whape o la tula uta mase wa manuia lo loto i te oe. No! Ale tilo le tangata o lea tua. E whape na ale mafuanga e leina fio mai lea nganga pa ia I totonu o le mea nei. E lea fio o lea tua I le fale nei. E lea fio o lea tua I se fale saa. E lea fia o lea tua I se fale tapuai. Aia fia mai o na oe. Whaea ia ilunga o tō ulu o tō o whai to toa. O le tala lea le whai salango e luas fruwha. Se I ulu atu le tupu mamalu o ai. Ea lea tupu mamalu. O Yehova o au le tupu mamalu. Whaea o tō ulu. O le atla tatala o tātou loto. Se ia fio mai le atua e whamanuia le sauninga. E le ai se atua I totonu o le whale nei. A wa fio lo na mamalu, wa fio lo na paia o na oe. O na oe. Le tama, le tina, le uso, le tua fine, whoever in this place. E fio ai le tua famailo tala tus paia fese fale to te faia o te fio ai. Paule tangata o te fio ai. Paule fale e saur tangata. O le tangata ua fama walalo male loto tinga. Uinta to waya tu le ngau samla humble yourself before God. Talia matinga. Yesu keriso le tala lima sultolu tusia Isaia. Na ia talia tinga oai ea se talitonu I la matou upu e tau longo atu. Na whaalia ia te ai le mamalu o le atua, le mamalu o le li. Hallelujah. Mai pei o le mamo e taita ina sele ona fulu. Hallelujah. For me utato vai ai utato manatu wa taia o ia ele atua. Praise God. A ona lava ua tato malolo yo tilo ia. O le tilo fanga lea po le tilo lea le toi ina o Isaia. A mata mai a Isaia. Hallelujah. I le tangata lau mutu le anga ina wa tatala ele atua. Le taimi e awina ai Isaia. Hallelujah. Ua tala noa I le tō le taupou e whanau mai le tama. Ua tala noa Isaia I lona ua le malo. Hallelujah. Praise God. Ua tala noa Isaia o le Emmanuelu waia te tātou le atua. Ua toi tepa Isaia matitilo Isaia. I lana au nanga ma mea uma. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Wa fatu sa le fine pa. Sa le whanau.
Hallelujah. Vaitele le whanau o le whiwhine pā sa le whanau wa lana alanga e matautia o le atao oe. Leo talanoa ni fine le aini ala tau whanau. Le talanoa ia te oe le kalesia. Whanau mai ai le manuia o le atua e whanau mai ai la utala inga. Le ata o la o le whaola tanga le atua. So se anganga e te tala ia. E whamanuia le atua. Au mai le whanasa. Hallelujah. Praise God. Mana ia pe asui foi nisi tangata e au mai lewa yasu. Pe te sauna nei au mai se silima. Tai mai se silima e au e sauana oe ma e ata mai. Hallelujah. Te lo to e fia va aia o lo te fia va ai tangata na e whanau mai a te oe. Avel pa te vi ia le atua. Au e te whianua i whaasama noa. Wa o mai le tuaso. Wa o mai le taimi. A e tilo i lunga upenga ta whailangi. Wa o mai le taimi. Hallelujah. Praise God. O le afio mai o le alii. Hallelujah. Si tia lana e kalesia. Uai, o tatou tilo atu iai mea uma. Hallelujah. O fo i ton tatou wa ai lunga upenga ta whailangi. Hallelujah. Ele ngai oi ma le tau whaaleanga. Ma le tau whaavevesi. Ma le whaavevesi. O mea wha upopo. O ai tu ai ngā mea i whaase se oi. Ai le ma whaina tu ulafua ia oe le atua. O le tangata tu maui le atua. Hallelujah. O le tangata ngalue i le atua. Ia te ele upu ale atua ma le tusia lua le tupu mata upu sultolu lua le tupu mata upu sultolu na o ia na le lai lunga upenga ta whailangi o le toto ele lei a o le toto ele anga Ia ina ile lua le tupu mata upu e. E amata mai mata upu e se fulu sultasis fulu lua. Hallelujah na e talanoa. Hallelujah ile toto ele anga. Toto ele lei. Amen. Praise God. O vatua ilunga le tae au. Ia whai ala sa moe te le popole a o e la toi la unga to la ufaifi au. Ai le tu ua ai le ngalu ngale faifi au. Ele o la unga le whaifi au ia te oe. La e la unga le whaifi au le upu le atua. So se tasi na te whaa. Ta waina. Whamanuia le atua ia te ia. Hallelujah. A whaifo i te manatu whatau waa ia le tua lau whaifi au i lea taimi ma lea taimi. Ia ele ai se me pole ai mai se fo i la tou. O loo whaonga ina lunga upenga ta whailangi o le ekalesia. Mai lava ile aso nga fua e o ile asforeide. Hallelujah. Ana susu atu ala o Facebook lopo. Eva aile la unga mai ei aniva. Eva ayatu la unga mai. Vai oi ave a inga lele mai. Mai kete se mane manguia. Ngei o ngei ava kolae ngalue mai el kete se mane lea. Hallelujah. A le mea le na luatu maleket se manele inei. Ele o tu ua lai fia ua ilona lima. Hallelujah. O fea le mea o anga iai. E fia ua ilona lima. A o fea oe. Su e ane e va ai atu il famalosi mai o naiti na ngā lulue. Vai atu isi. E naiti ava bi hipo feo i ngei ki ngā i oe. O le upua le atua e leo se upua stangata. Whaftai i le au whaila unga. Io iskan kai whaila unga ni a ele fia o ilunga lau penga ta whaila. Ia le ali. O le toto ele anga. O le ainga atoa a apo. O le ainga ele anga le toto ona o le lato. O le to alua a apo. Fafine a mi o le anga. Hallelujah.
Tala tus pa ia na ala na tusi le whenga inga tuai. E o ngai a te oi. E o ngai a te au. Ar tula fono. E ke le ka ua mi o kongu minga i oi. Nanga o le ata o mea i o tato iai. Tula fono. Hallelujah. O le ata o mea atali. E o tato iai. Hallelujah. Mea umala tal no el tula fono. Oi, e ala langa e fai ka uar kuspaia. E au ngā tele o le mea na se ai le fafine. Se ai le tamaloa. Se ai le nua o le atua. E le taunto e fasa vali ai tato. Tato alo ese, taunto pula o tato mata fale nganga. Tato tilo i manuia o le atua. God is good. All the time. O le whainga a inga le teine lea o a apo. Ma Iosefatu o le tupu o Jerusalema po Yuta. Tau fi mai. Tau fi mai na ia vaenga ina ia tau. O a apo o le tupu o Israel. O tupu uma o Israelu. O tupu e le popoi. Hallelujah. Paul mele mo miele atua ona o ila to lo taita ia nisi vaenga la sila fia ele atua le me atua ele mano nule. Ona o lana au na o tavita. Ona o lana au na o tavita. Ina wa motu ale ngafa o tavita. Aele o tu ua ele atua. Pe amanatu ilana fea inga na osima Abrahamo. Osima Isaako. Osima Yakopo. Ina wa vaelua ina le no. Wa ese ale vaenga le wa ya Israelu. Ese le vaenga le ya Jerusalema. Me faiso. Ai sila fia e le atua. E mana tua pea e le atua. O ia o le atua o Abrahamo. O le atua o Isaako. O le atua o Yakopo. Le matua i tamaitia i Israel. O le vaenga to tele le o le nua o Israel se fulu vaenga masi vaenga o Peniamina. Amene. Avela pati e vi ia le atua. O tupula ia le ua vavai ese. Ua makua muli tai le ami o le anga le tamaloa o Yero po amo. A o le atua foi tofia tangatana. A e fai mele lei. O te ia te oi taimi umalava kako ke muli kako ke wai. Pe a e fai mele lei. E o ila ina fai mele anga tupu wa ngai mai Israelu. A le anga o lo tato watua o le atua o si fea ngainga. O le atua na tau tau ia te ia. E le tau tau le atua istangata po Abrahamo po ai. A e na tau tau le atua ia te ia. Na te le aveseina. Lana fea ngainga wa osi ma Abrahamo. Isaako mai Yakopo. Amene. E o au fo ia tavita. Lele watu lai mai tavita. Watu whapitoa ia ele atua. O tavita male fea ngainga masima. A solid covenant. E malosi tele le fea ngainga wosi ele atua ma tavita. O tavita o le la mepa ele matineia i totonu o Israel. O tavita na tatoe whapoto mai o na taimi wa tato iai nei. E pei o na tula i mai keriso. O le ao mea uma. Wana toe au maia i tato uma. Hallelujah, ile manuia o le atu. Avle pati evi, ia le atu. God is good. Ia fata alofa tu si o tato ua inga le mai. Tiperia taunu mai, ia le li. Malola vale sopo. Ia le li. Le tautala atu, le amata tu la tautala ngai le meta. O le toto ele lei. Toto ele anga. Ia le ali. Le wau toi foi mai la ia apo. Amene. Ia mana ia se mete fi afsil mai si mai lo lima. Ali au le lo akua bala au mai o le si atu lima wai. Hallelujah. Fainga na wa au faia onga. Fa pe nga foi me ia. La nga ele ngalo so ngalo ala ke fia malama. Ele ia se teacher. You all understand? But teacher.
Kelo malam I'm not understand. Ya kau mai. Ya ufakule you're right. Lasa me kele mana mai. Ya tau mai le. Ai esele ita le faya onga menga kele faya onga. Hallelujah fasawa. Ona ole faya tu ele ile ninga faya onga mele ya so. Faya onga si sia kale u. Tai mila le wole to tale u awati ne fa valea. Amene. Wati il phone fa valea matua. Ale tu watu yoto lumar faya onga. Nga faya onga. Amen. All understand? Yes, thank you. All right, take your book, do your work. Asavalia kula fe ya onga. Lele me ngo fa fe pe yesa se man papa. Kaule la le basele u. Amen. Pe ta elo ulu ela tu to fale. Pe ele tai tai sa ulo tama. E ke lo o ko lili wa e o ma ko fai o fale. Pe tsa wole avatuani aula awole pale ha onga. Ai sa e ta fa to e o so atu. Fale tu e tela tu e fue oi. Oi. Sa ola fa ya onga nei na ta le fa fi aulea o la te ya lalu le atol ta ya o e or kai me fa ye le pale a onga le tango tota malo tipile le auche le la auche. O se fa pele e ke leo le la fa para me le ma u mo so ma u e watu ele ni la au ya lo na ben na ya onga la tu ya para au me kamai ki vai kumu kamai aka tango lamule le la au ke le la ka ka die lo le ya fa ya esel mele fai ke ya ka die fu kamai ki ala e wa lamu ya u ya le la au ke le a yo o vai mai le la saula o vai a kulo uso vai mai lo uso a se ma ma wa ka ba le ai mo kamai. Hello, lengi wo makau kai ni la auke ya mai yo kwang ngari ai la auke ai va yo wo vai fikan ha pai la pe pai ba yo wali tayal wala la dile na no mata to tala la fo ta malo ko mai to tala la fo fa ya on ko vai yo ko mesa ai atala tu la mani pata ka kela ko li mo lo ka ma ko fai kai to va ele mesa ya isa o fana wa samo ya esele ola lele ya avel patevi ile atua e esse ale usu altaya o asona io le lima or kolopengi por si spengi ya tatia tu pe ya isa fasil mai toto ele lei na ala na ai fa pele au tele ma la au tele anga le koko e fa mai ava kungila au esa vale le kila au ai kamel lo ala ko al ako o te mi ngal wenga ya le la wa ai le au ke hello o feu sua inga fole ai nga le tus masani e tilo pe ai ma e tilo ya amen o feu sua ile nga fole ai nga wale ainga matu wale ainga o tavita male ainga o Israel wa feu sua inga fa aisha fatamala ole va ayal tamalo Yosefatu fia ave Yosefatu lo natali eno nofo mala fino apo ai aule le kingikile ma ai o awete nofo ave la ufana ufa pena mena safa ye matu yaso umavai hallelujah a fo ina no fo mai wa ngai mai ka mai ke fain fai ponga fo mo kama le fai poipo e fa la ngui ai lu mo ma ko fale ya ai kanga ka la ngui ai lu ma ku ai o ke fa yanga me fa valvalea mai le atua baba ai le atua ma nei au tato wo ya so ngatai pupula o mata peke ngai yes kanga ka poko pos kanga ka fa ma hallelujah ale mata o inai tetele ai mata o lo wa fine ele to fia titilo ya o ingai maso ai le faka o lo wa fine fa pe o le ola le aya fesili mai o le toto ele lei toto ele anga o le toto a apo
Hallelujah, male ainga atoa apo leanga. Mai ai sapela le fafine lea. Na ia tau mo fai e fasioti le tamalo na pota. Na mai ai ale le atua le upu ya apo a tua i tangata le ingo ya yeu. O yeu o le au auna. Male ano a yo fita fita a apo. Ya e iloa e aie maile. Eto maile i le toto o lo to alua. Ele ai seisi o le aingo a apo. Hallelujah. E o se toina. Hallelujah. Sabali fano no we oti. Hallelujah. Va kola mango mai lungo le au pa. Toto eleanga. Wo ina oti yo ramo. Praise God. Fasioti e yewe tu samale upo le atua ya Elia. Fa'au yewe fai matupo Israelu. Asaeli e fai matupo Suria talano mai pe ai se mete fia fasili ai. Leo wa mana fa'u Asaeli e ai Elisaia ele fa'u unga Elia langa wo le taimi e ave sai Elia lo wainga e ai mele te fofoina haleluya mo lo wainga fai ele lo taimi la ye tangata la muli mai. Ai selema yo le fafanga o le tangata na yo taftafa e selema yo lo falongo ile leo le atua. Hallelujah, elos tangata mai se aonga, elos tangata mai fea, elos tangata mai se ainga tupu, po se ainga perfeta, o le tangata la inga lui, o e falongo mai. O le tangata la sila mai le atua, o la inga lui. Kele yo a onga kuspa iang i kukongo ngunga, o la maritaimi o ta la ia Elisaya. Ai latu Elisaya. Hallelujah, le ingi mea ayel au so o aisang. Ngala ang kuspa iya la fai ale o fai manga. La kele nga o kangaka ia o mai ngai mai a onga. O mai fale anga ngaluenga fai fe au. O mai malako poko, o mai malako wiloa, o mai malako to mai mato tilo yai. O mai leo my brain wash. Fale anga ma fau o tangata lo lato pato. Hallelujah. Ke ile wa mingi ya kuwa ile kolima. Mingi ya kuwa ile ainga. Mingi ya kuwa ile ainga ele leile tua. Taimi uma. Praise God. Evala au le tua ya te oi ngaluenga o e faya mamea uma o lo e tautua ilo ainga. Not only the church. Langan va pero ka mea uma ave le loku. No. Que sa uma me loko a fa fengo wai. Fa fenga fanga. Amen. Ele ave uma ngia me lo mana ole tu a me ave. Pa wale ole me mana o ile tu o lo lato. Hallelujah. Ole lato ole asini la no. Ile la lo langi a to pa wale mena mana o ile tu of pay ola ye Jesu afayane se fai wa mana o ia ile almele o e kakala mai le asingi pa wale me ile la lo langi na mana o ile tu o che mana o afayane se fai ai sip your mouth and tie the donkey kapungi la moku kakala mai le asingi. I will patch evi iale atua. Spoka o ka se vai le me manga o ia Yesu ile. Elo manga o le atua se me ia kako. Ai pawa le me o lo loto ia tatala. O lo loto ia faigo fie o na ela ngona le mea o feta lai mai ia ile atua ilunga o lana ekalesia. I will patch evi iale atua. Vi iale ali. Ua. Fana wel teine leo atalia. La fino a apo. Ya yo ramo. Le fai mo fa apo fa ya onga kulba enga lea. Ya yo ramo. Mataulia le wa koneki le loko. Makaulia le kele o kamalo lo o sole. O le alme fa med finger yes. Yo I may say yes. Yes, I sleep with you tonight. Yes.
Yeah, I don't sleep with you. Oh, yeah, I love you. I love you. Alo. Ole mea le manao ai. Ole tala le ale fafine. Hallelujah. Ole fafine le o atalia. O mea uma wana fase se ato ai. Le no fo inga yo ramo. Ile malo yuta. Wama taulele o no fo yo ramo. Ile fafine lea. Ole itu ainga o Israelu ya apo. Ole avatua ya mameleanga. Fa mole le kalesia potina. Ele tala la fa pito au itina ya. Pe oniva pa mamasina. No, I'm speaking of the ecclesia. Hallelujah. Ole tala fa pito ile kalesia le atu ole ata na ultina. O te lo tala ile kalesia o te le tala ya autotina. O te tautala fa pito ai mana ya fo e falongo ultina. La ngale tele a me fale kongo le ainga. E ke femilo saia. E ke kia kwa ilunga e kia ilalo e se mai fa fole ki e kaka e fea ko momongo e kokongo ki ilunga ki ilalo. Hallelujah. E fale tonu e ama sipa le ma fa o tama tele tama. Sipa o lato ma fa ona o fa tuanga o lato taito lua. Avele pati. Ola mai fa fine le tonu. Tonu le ainga leo Utah. Fana wele tama ngo ya asaya. O asaya o le atali matua leo a apo. Na oti le lua o na tausanga. Le tangata fo ya le na alu tuli la na wauda. Alu e fai oi. Ye oi Filistia. La ye le tangata ngo ya pele sepulo pole tua o Filistia. Bakolia wa umako le kaimio ai fo le si ka kongo a. Le nguki lili a le ye la tangata ngo ya pele sepulo. Alu e fai ai po te oti ngo pa ua e lunga fa penga le mesa mo ai. Amen. Ai alu watu fetau ima Elia fekero ai. Mata bu mo artu so le lua tupu pe fia fa tau ai. Ai lor te mine fa tau nga tu so lo ke fa ya onga. Fa ya tu fesili mai. Kala ngoe ale fa ile ko pulaoki. Ai tu ai awina mai tu pule ye fita fo ya ia ka ilima sfulu. Mako wo mai ya ke o tangata o le tu ai pe a fa ko fa mai o tangata o le tu saule afi sungo i o ko mar ko kai. Le to fa longa ile tu spa il menga ia vi ia le to tangata la le tu Elisaia. A saia nga le kari o apo. Lua kausanga ayoki. Ami o leanga o le toto leanga. Hello. Ele leile tua. Itai mi uma. A saia lea waoti. Ai fa nau le tamalo na tua fine ile tupo o Utah. Fa ingoa ya saia le tama matua le al fa fine o Atalia. O saia lo na ingoa o le manga fo inga ia fiso ka ya ngafa ya. Pe o ka ko. Hallelujah. Tau mai ro ke lo se kanga ka ko ai ngai kele anga me e kango fa ingoa ila ukama inga ya maua ya se kupe au mai le kai mi male kai mi hallelujah ki nganga le manga o ai kanga na ki ngalo le o kalingor kanga kala ile bala mai se ya o ngat kamale se fa mi ar kamale le ngor kamale ya o le fa mai le ai ngala fa ngoa ya lo ngala ukama ai ona le toto ele anga e mafau i me le anga. Lewa mafau va fine. Oh, this is the name of my firstborn. Hallelujah. Asaya. Fai ngolon ta mai titile ya asaya. Fai atole toto ele anga. Saulon ta mai titile o fai matupu o Utah. Saulo e asiasi mai ya yoramo le atali le o apo. Le uso le asaya le na tupu mua ya Israel o mua mai. Ese asaya na tupu ya Israel oki le amio le anga fa ingoa ilo le tamalo na tua fine ya asaya na wa fai matupu Utah le wa sawe asiasi mai ya yoramo le tua fine moia le tua ngane moia o Atalia ai sawe fasioti ye
Fasioki e yeu ia Yoramo. Fasioti e yeu martangata leo asayan sa mayuta. Fasioti ai mai esapela. Toto eleanga. Ai se a fesota inga ia. E iai mea manuti, e iai mea fale tonso se taimi e te whaia, ma e ola I tonu le kalesia. Le ua o sia mea e walau o le mea fo ilenga kupul mako we kalesia. O le mea fo ilenga e loa mai e tangata I o misa, a le kako we kalesia. La le mea la iloa mai fua eo, se vanga se misa kupu a le e mo mai pepo e haka ianga vai mai lea. Io le ma ke fusu aku ma palaka I vau. Hallelujah. Ia pe leo ke ole ki kinga la hoki ia foi la kusi wa ki kinga para kai vao ngai lo mai le ka ngaka wa le puele amen ia foi atu tatu au pueta ni te o istemi ate u foi atu nei tala ate u fusu la wali isiasu awa ngai pue va ve ngaka pe ilalo amen la ngai hoki u mai nganga o ngaka o kako o tato laina le tato te lunga upenga ta failang pe avai me o ta wai misa I tato hallelujah ale man ia pe avai me o le siva au sau mala ula ta fano ano io vai le mau ganga io ai le anga vai mai o la ke fukia le ulu makelika la ke kamo e mai marka malo e o marko ulu makelika Kamo e mai a kai res kamalo ile afo ile ngofo ka ko vai ku ngole ko sa lima le loko ai fa pe oli ola ile le loko oli sona ka wa misa amen ai vai la le la ku ngale alima ngi e ko yo mai ma ali fa ka avel pate vi ile sua God is God ele le tua mone ngalo ya ti o tato wa inga nei fa afta ile tua la tatalo le mar tatalo ile olo nei Mana tatalo tato e mana tua o tato wa inga tua oi. Mana tua o tato wa inga o si o mia le mea nei. O le manu malo ke riso. Tu e vai e tu e le uso ia li. Ia le li. Fafta il talo a ono wa ui aina le tatalo ono ia lima. Praise God. Ia ai fafta i fu talo a sina. Ia le ba talo tato mantua Mariam faitau. Mantua papa ngala fitau I malhatu wa inga atoa. Tua tato wa inga lo si o mia ta la ma le fana avele pati e vi ia le tua e lo se mea tato te fa sanga tau e fu stangata no tato le lotu hallelujah ale filinga mautu le na sangata filinga ale ar sangata al paula una e fai le mela e fa ma Yesu ia te o e tala fa le leilo wolanga fa manuia lo wolanga fia I lo wolanga ia I se tangata e fa manuia le wo to fo ia tu ia atalia amen wa oti asa ia o le tama atalia liliwa ne lo atalia fasioti ma tamaiti le fa na wala na tamalea ke lo le mele le tu spaia Taylor mele tu spaia. Hello? Na fana ula fana wa Josefa. Fai mai Jacopo. Pele le loto Jacopo ina wa ai le fana wala na fana wa mai se lona atali ile na le lo fa pe ya woti. Fa mai e tau fatasi Manasse ma Ephraima tau fatasi ma Reupena Simeona Yuta, Levi, Isakara, Sepulona, Nafatali, Tanu, Tato, Kamokato, Tamo Asera, Tamo Josefa. Hallelujah. Maletama peni amina. Tau fatasi matamitia. Artala tusia kalatia. Hallelujah. Ole toto le manganga foi ole tua wa awina I foi to tanu lo nalo pele. Wana awina mayate itato. Wataua itato watama fai. Watato vala awa yamba le tamai avel patevi ile tu. We are adoption. Otato watama fai ole malo le tua. Sili luma ole tua itato olana ekalesia. E sau fapi toa le atua Yesu Keriso e sitia le ekalesia. Ali. Maile o ali e fai mo kus fafo.
Kua po mai le ngukor ka mai kiki. O le mingo ia kua se fa mole ali o ko ngofo. Nga ngofo akwa ka mai kele ama sisio. Kua po le ngukor ka mai kiki. Ako ngofo mai la mo klein go fesili ala o ka mai ki oi fa. Kasi ka ka fia i wa ka ba ko le o se ko la oi e poi male pe male poi pa lo male kes power ko ko me fa fia au kes power. Alo wa ke le au mai se kupe ko ger kes power. Alo ber kupe le alo ele lo pe va fe ola ni me a ke fa ya oi. Ba ai mai china o tu fafo. Si me ngai lo ai o ka ko o carrier of the fire. You understand the presence of God. Ai a fai ele fa longolong. Ele ngofo ha kia wo fangolima. Pe ya sa ai. Praise God. Sei fa mole e tato wa mai fanu vai ya to fa na. Hallelujah. Praise God. Mo fanga tamai til tayao fa mole. Praise God. Au mai tamai tele ai tulia tu ai okar kokoesi. Okar McDonald. Oi. E ai McDonald fai fiau kai uma. Allo? Mai fia. Ia le ali. Ia le tua mai au ko. Ai lo ala ke lo mai se McDonald fai fa kuli mai lo kwa se ai ma ngai o le ka o le McDonald. Ma fish and chips. Hallelujah. Taya uma I ai lo fala o le McDonald ma fish and chips ala kwa ma. McDonald ma fish and chips. Ioi. O tu lo le o tamai tu ila. O mai tala lo wa fine o ka le kelo le bacon ele ai tamai ele ma sari tamai. Hallelujah. Na tamai tu ila la o tu tau fa bacons. Hallelujah. Ai ana fa mo auto wila ina no atu. Ai o atunga na tamaiti palauli ma tamaiti salai ma tamaiti sa fai va seuta ma tamaiti ile. E lo ai le bacon. Au tamaiti ole Alofa. Oh hallelujah. Never know how to eat the bacon. Ia ole fa mai fartua. I know what I saw. Ai o atu I o ai ona pa nunu o au ia. Ave le pate vi ia le tua. Ave le pati. A o fa fonga mai o tō ia tutu ila a tō e atu fa a ese tau ia mātou whana o le mena ta o le bacon ma fa malama I tawaitu o le faspua a le mena na ia le ua o tamaiti fa pea lātou a intani fa o le vao mea ia hallelujah pa umu mai fa pea hallelujah tau I tamaiti o le mena ta o le bacon mi ia lele a wala pito I tō tele ar whanau hallelujah as faltua le ia makerita a ai fato a fa ai leona I tapese lo ngai o mai fo il falo fai fi au fato a ai ni peke nei tamait fa ya ongar tama fa ngar wengar tina ai le ya ai nei tamait nei me ni peke aver party vi ia le tua o winga e tawa tulo Emmanuel fe o e sau luma I la ya o ile ai lo la me fa ele ia ma se kofinga fa no se media sa vali luma I kaule le micro praise God o te tu fu e o ke fia mi kai hallelujah praise God io e selma na ia alo fa longo le upu le atua le ka ke atalia le anganga le anga hallelujah o le toto le anga fasioti ana grandchildren ai totoe mai ele tamaititi e ono tau wa hallelujah le tamaititi o lai pepe te milea o lona ingo yoasa ya vela upatil mana yo le ingo tato foi lautus hallelujah a yoasa lalea to ele anga alona toto hallelujah ole a umalo na ola na fai ai el tamalo o ata o le o staulanga sili o ata le na fasao mai yoasa tau fi mai melea aleluia alma talo mo yoasa fasao mai el tamalo ata o le o si taulanga sili hallelujah
Vala au yo tangata uma yo atale vala au le staulang. Tangata uma le fai taulanga sale bi everyone mazia. Discuss lo male mele sa male anti or kinki or kamaki le yo asa. A melhor também te le falafi. Momoya mal tinti le mal tinai fa susuai. Hallelujah, praise God. Ma tausiai. Hallelujah. Tupu yo asa fitu ona tausanga. Ai vala au ia tamalo yo ata. Ma ya solea fau le tupu. Ameni. Fau le atali o le tupu. E fai ma tupu. Wale ilo ka ko po fel mele kau ke onga iai. Wanga asaira. Wanga pa ala me ia o ka ko wele. Hallelujah. A o matou te ana ile atua o ta vita ile atua. Hallelujah. Le osinga fea ngai ngore fea ngai nga masima le atua. Ole no foali e fava va avel pati vi ia le atua. Ia. Hallelujah. E te lola oi. Le fafine leo atalia fava vel tala. Fasioti al tangata leo o yo ata malana au tau na fili o le taimi na fau ai tu atu no fo atu isau sole amai ali ngo fo al fai au fel no fo mai nga ele o aru mele o le polo ia ko kula ki ku saula lo san sawe Hallelujah, leu fau le tupu. Waili pu, wala langa le nu. Tutonu al farsa. Fa longo atalia. Oh, what's that? Whoa. Savali mai loma atalia le falo tupu e anga i mai farsa. Watomu. Tangata wa uma na fatonu. Taimi e vaia ya atalia. Ta ofi fafo. Auange yo mai kongo farsa. Ka ofi sai ave ku al pastor fangu e fasioki ai. Hello. Oi na faia ia talo yota. Ole o staulanga. Wa mawa atalia yo ele yo mai tono farsa avatu ai sea. Ole upor tangata ole atua. Ia fafkai ali ia olua au fai kaulanga. Ia faftai fo ali yosa. Praise God. Ole toto eleanga. Toto na tafe mai a Yesapela. Tafe mai lana tamateine lea. Lele wa fale anga ai le tele o tangata. Hallelujah. Ole malo yuta ina ya. Ole mana onga a apo. Ia maua a apo i Israelu to e maua a apo yuta. Ele amete tau mo fai ina ia. Hallelujah. Ia e fai mo oe. Amene. Au e te fau I se mea faale tonu ma se mea faale tonu. Ole kalesia le tua. Fai maila utala le tuspa ia le tusia Efeso. Ele ai se pona, ele ai se ila, ele ai se manumi. Avela upati evi ia le tua. Ole kalesia watai le toto le tamai mamoe. O Yesu keris. Le ai se pona. Le ai se ila, le ai se manumi. E pe o tamai moe le ponai luma o le atua vi ia le li. Toto eleanga. Toto elelei, le toto le tangata o yoata. Sai ai le tupu fafine le manona maaya. Sa puna pe le loto le tangata le feangaiga. Ale atua matavita. Le awa inga o tavita. Ele mfaina avesea le ia yoasa lea. Amini. Mana ia foi valongolong malitato uso el mantautia o lona imoa. Watupu yoasa, wato eleanga artoto yoasa. Eleanga mai ya lai ula. Eleanga mai sisi. Awaloto vale yoasa. Maita yoasa ile tangata ingo ya Sakaria le to te falon so el tus pa ina fasioti e tangata ole atua ile va ole malu male. Hallelujah.
Woti atu yo ata ata alo tangata awe ke ka alo ngalwe ngale atua. Awe te ta alo le ngalwe ngale atua. Awe sei longa o lo wa ai le tangata tai tai e tu ile mena te fe ngalwe ngai. Ona mange ele ilunga o ao mange e o vai e fe ngalwe ngai. Awe sei longa te vai e se so atu le tangata le na tangola ile vele le bao. Maio la umea fale, maio mea le kalesia, wa tofu i tatou ma tulanga ai lo moli, fafkai avel pati mole fai moli. No wa aya na nafi le taiao, mo ia ele i afoi. Ele i fono talo, ai esele vame mai esele usta yo nei fai moli. Ta fiu fata taliatu satia mai nafi le taiao. Hallelujah no so le fai le kuka e fa ku akoki fai fale leila u ko e fa ma fanga kuka ngai e fai moli ai ai la ngona tu I el fai moli la utala fa ma fanga I lo ala le fai moli e ma ai u ma savali le fai moli abel pati moltato la pisila tu mai o hallelujah. O le lapisi na o le lapisi I tatou ai ngai tonu le olo. E leo se lapisi ai au lapisi il falen tu le tonu le puto lau tavale. Na e saule e alu tu yo le ai e leo se lapisi Vaitele. Hallelujah. Hallelujah. Ia na o le lapisi ai lapisi e to tonu ta Vaitele ia vaisau. Famanuia le atua avele pati. Avele pati. Praise God. Hallelujah. Ia le ali me te tilo I ai fai e tele ele fisilingia oe ia I lo wanga ba ale me fai ele va beve tua na o vai sau e fai allo wale makale la vai mai le e o mai so o mai wale pikole po ai akango e fai le pikole fia local mele singa mai me fo ia lele hallelujah. Ya le tu wa pola te mi ko I tangata na te lo fai le mea hallelujah ti nga taringa mona o mai le o mai kawi wow sole kangya mai le ko ki ma ko la mo le oi ko ai oi ngale anga ke ma ko sole mele mai o le ka o mai le ka o ngale anga o mai ka ai fai fiau sole Awa kele moepe ai ele ai ka ai mai le yo e mai le ka ka fe punga I lunga mai le pale va fta ya vai sau le fai ngore pale ma le pale lunga io le fai na puna se mai awa mai ngai la wa mau mai le avangoa le ka fe kulia ko wow fa ngo ya wa mau lunga foi la le pale tato fale le e mai mo mongo ku ngo le vai piliki Abe sole o le nganga le anga waki o ke fapea o le nganga le anga waki Hello ia leli ya atonu e atu leva yaso yo wa hallelujah uma ta fetuli atu ole la farta vale lale aliki aruma menka u ame fa ka farka vale la fa se pa hallelujah aliki ia fa mole yo o por va solo alonga se longa fa ya ku I alongala wal au ku ila ya Elia fa ya Samuel ka ba sa mangi u ame fa ya il mele avel pati vi ia le atua let's go fa ba ele menga le pa ye vai sa ele ko so me ba mo wala fo ele menga oka e kasi ale menga mai ia le leo te ya esa ya Atalia lete ya Atalia wa umar ka ko sole me ala wa babe e ali wa para le se vai ele kai e to elu ai tu la avel pati wa le te lo le fia te lo le te kango e catch maile le fa manu yanga le ia le so se tangata hallelujah to malo le yo ata kaukia wa oti yo ata aya ai ka alo kangaka ala baba yer kupu ala ta alo le au fainga luenga le au faitaulanga ilea I kopele o le mele amen ile fatula va pe o ta alo ia oma praise God hallelujah
ia o tupe atu toi I sa wa tati tia atu ele fitau wa ele o mo ia foi tato wofo alo wa le sa fa talanga sa to wo malanga yo le fa tala se yo o ya te sema haleluya ai ko solo ka ko ia el fartupe avel patevi ia le tua e se me tati fa ia malo loto fia wa tasi fa ele o so Moses fiu e fia bela to fa to eli ma fa au ke pole I take over that I take care for that one hallelujah ia la ba ia kwa po ile la take care inga me la ia le tua amen amen so le wa to ile anga tu wa marta malole o yo asa o ti lo yo ata fa tonu el tamalo yo asa sau masakari sole kwa ko le mafofau sa ngalulue Sakaria le fa pena fasi le bao le malu ma le falo le tu I ma ai no woki ai Sakaria le ai fieta la no iai manai le mata upes fulu ma le lua le tusia pe ai este mi te fia ba ia Sakaria ma fasi o kinga e kamalo le o le no fo inga tupu la ke mawai alu asu e pe fia no fo inga tupu ia ka ua ku fo ia ngale le sa me fai a no fo inga tupu nga so po fi ele me iai laka ikua amene Amen ia faisa unga wenga ilo me uma utia batua ile isia ma yase lima ia isa wale ba fo ke fa ia ole ese ale fe nga fo ko e saula un fesiri ko e saulo fesiri se ila ngonga me kanga mole po Sakaria le na le na ngutu sile ngolo na tali le ke fia mala mai ia le mix up Sakaria ya ia le utova ai le vai tele o tato fartua amen ia ole o Sakaria nga o fenga fo ole kamare o Sakaria na ole tamar fine ngo yai foi o ile kam o ile ai o Sakaria ole to lua o fine o foi ia nga o ia o Rebecca Elisabetta ele le kama ia Elisabetta le yo ole uso Maria le fafine le o ile amatanga mai ia Sakaria ole atali o yoata ese Sakaria natina thank you le ese foi Sakaria le profeta le fa bene le ole malosi ele ole fita ole nganga ole atua ese le profeta na amini ia faftai Sakaria ya wale le fo ile o malama mai malisi au ngofo e faftai ka fesili mai pe oe e we na vai a fesili mai pe fa malama mai le vai tele o le na vai tele lai tu hatu po le vai tele au vai haleluya vai tele vai ale na vai le ma wai oe haleluya ia le atua ia avel pati motina amen ia le ali ese Sakaria na le ole so ole augusta ulanga le alu e faita ulanga I tono le mesilen pa ia via le ali ole nano no forma Elisabetta le uso Maria tina Yesu ia le ali praise God le faia tu ia ai le tonu ngu loa ale wonto o maya Sakaria le ole atali o yoata le ana fasa o le ola o le tamalo o yoasa Fesiri yo sa wia le fesili fa mole fai lo tusi Ja, shit, mole so fai. ko le mama o le me oi le fa me fesili Le o oi tai pape o le fesili mai to ia fa mole le so ngale. ia Ya o nga nei ta o mata o fieta fa manino mai la fesili le ma lo me tanga fia mala ia mata o fiele ta to ta ya ole ola ofisili o te tam fai tuli atu pe le nga le tatala no ingoa o te fia tuli atu pe e se curse lungo le ingoa le yosa e pe awale le o ingoa ia pe vai te ingo o le ingoa la ka male o ka vale a fa fonga mai le nga e suia le na e ala usla usau no ngan fai ta vale
Suilo ngota vale la ngota vale afiari o sau I ele ngota vale. Level out to lia tua pole pe se curse dungo le inole yosa. Inene I faima au utile malama ya. Ia faftai mabe na mau atu faftai yosa. Ese ai yosa o le fianga inga tuai. Al mena na tusi ele yosa la. Ia poto ele yosa le Hallelujah. O yoasa le watalo na loto ile toto le tamai mamoi o Yesu Kristo. O le toto le lei. O le yoasa ile lei. E uina o le ingoa ile yoasa le o le yoasa le la. Hallelujah. Praise God. O le tupu. Toi misi ale mea na ia whaia. Ona ua oti il tangata na whao la ia. Ai leanga lolo na loto ia Sakaria. Ute lolo mena esel mana ia mo. Ua leanga fualo loto pe ai vai atu ya palata I Vaitele on ta vale. Hallelujah. Te ia le o fale tonu ai fualo ma fau ia pe va pena pe wa bala o te palata va mai ia la ta vale va pasau ta vale so ta vale rent ta vale au te fa pe ave anga vale fai fiau ave pe fai fiau Paul meti nga I lo to ya plota I va o no le fa manianga le tu ya na fa na to tele o na yonalo. Ole grandfather on tangata le ole yoasa le. Se fulu mona tupu fana. Ia lena to fast and fana ato fapeto lima. To tasil teini. Lua teini tolu tama. Nga. Lima. Lua teini tolu tama. Oi lua tama kofa. Vi ia le ali. E le o iai se ke silunga o le melea. Leanga o lea o tātou sama mali le whenga inga fau o tātou o tangata fau. E le io o tātou o le climax lea po le whaai unga le o tātou la unga. Ao te iloa le wakami mai e iloa I o asa. Mi ia lea tua la matu los whataita inga lea. Mi ia lea tua la folo mara tātou sene. Amene. E le lei lea tua sesa ia la mai ma se I whai maingi fisini. Praise God. Ua oti le tangata sa sili na alofa na laina te e yoasa I le nofo ali. E le o iai le lima o Atalia. A o le toto e le lei. Le toto e moe mahanatu natu I le winga o Israelu ma le fe awa le atua I lunga o apero amo Isa ako ma Yakopo I lunga o lana au aunga o Tabita. Hallelujah. O le whenga inga masima le atua. O le whenga inga e whawawau. Le iai le a inga le o Tabita. Pangale ua whaola I o ata. Ai tulai mai le atali o Ioata o le profeta ua oti Ioata. Ai liliu wane Ioasa fai I antang fasioki kaukala so o le nguku. Hallelujah. Awar toi tautala mai mea ia fai mai le atua. Amene. Te iloa le oti o Ioasa. Na tangata vale ina yana au auna. Aisea. Tangata le leia leanga. E le lei lau leanga. Leanga. Ai muliane wa manuia. Hallelujah. Le par tangata ingo ia alo le la. Leanga alu le faiva sawele semea alu le faiva sawele semea alu le faiva sa alu le toil watu o tangata no famanuia ai lona faiva ole fai upo le atu no ole palo alu le la hallelujah leanga le lei leanga o lo watua e te amata mai hallelujah ile po uli maleleanga leanga se ia eva ia tawatata o le lalele o Yesu Kristo lo tatou wali mo lo tatou fa. Hallelujah. Praise the Lord. Wa sauta ya nei. Thank you, Jesus. Tu atu le fai au le tangata sala. Hallelujah. Wa sauna matalo wolanga le olanga le anga. Wa sauna matalo wolanga le olanga fa bevesi. I lo wolanga fa tupu fa la velave fa tanga mulilua pepelo. Hallelujah. Fao tani aya
wa faafu ina I tātou I le toto le tamai mamoe pe o yoasa lea. Wa whamanu ia I le tua I a te tātou. Wa leo toi toto e le anga. Aia wa whai o e matoto e le lei. Hallelujah, te vaia ke riso I taimi uma o longo langa ma whamanu ianga. O le loto mawalalo ma le loto salamo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the O Lord. le toto e le anga e le anga. O le afo I mātua e whale tonu o la tongo langa. A le leile whanau. Whatua tua I le atua e whamanu ia aisia. Anga o lo sisina pia whale anga. Le toto le tamai mamoe. O lo sisina pia whale anga. Le toto Yesu Keriso na maliwi kale mario. O na o le ale whanau e le anga o langa. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. E sisina pia le toto matatalo. Ia manuia tatou whanau, ia manuia o tatou ainga. Ia manuia le kalesia, ia manuia le whapoto motonga. Ia manuia whaiwhiau, ia manuia Samoa. Yes, Lord. Hallelujah. Saleanga. Tatou wael nei vai tau tele le toto le anga le ilunga o penga ta whailangi. Tatalo mo Samoa. Tatalo mo lo watu. E sila fia o ele atua. E sila fia o ele atua. E la ngona ele atua lo leo te lo talo na lo whanau. E te talo mo lo wainga, te talo mo utua oi. E te talo mo Samoa lo watu no. Ina ia tafe mangalo. Ia leto ia se toto ele anga. A o le toto ele lei o Yesu Keriso. Ua whaola ina I tātou. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Le toto Yesu. Hallelujah, ua whamangalo ai oi. O ai tangata uma whale tonu. Aina wai talia Yesu le ali ma le whaola. O ia e toa tasi. Ua au mai oi oi le ola tanga. Tātou tūlai. Ese ai. Famaoni, famaoni. Yeah, famaoni. E famaoni. Tatou whaalongolongo iai. Tua ile whaiwhi au. Salitono o lau tau tinonga le nei tai au. O no lana fionga pa ia. Paftai le atua I lau upu. Paftai le atua I lau upu. Matoa ai ma feinu I le nei tai au. Matoa ai ma feinu. Ia fo I le vi inga ia te oe. Yesu e. Na Yesu ia au. Na e whaola ia te au. Na e whamangalo ia te au. O le toto e matanga. O le toto e leanga. O le toto e palapala. Au e suia I lou lava toto matangofie.
Ole toto ole poto. Ole toto o iai le malama. Ole toto o iai le manumalo. O te manumalo ai pea e whababau. Fo iatu ia te oe le vi inga. Whatau waa ia te imatou le nei tai au. Tai tai lo watali i malo wafini. I umea uma i lo wi inga. Ona o Yesu. Sa mafa manuia le kalesia le nei tai au a o. Whaia le tautinonga i lau. Matou whalongo e lo le poto e lo le malosi e lo le malamalama. Mea sa matou pongi sa i o le anganga pa ia na te wha malamalama o le toto e lelei. O le toto e nau i au wha manuianga. Wha manuia le kalesia i le atafa ma le itu le i o le ainga mai peresepa i tiperia. Wha manuia na i o matou ainga wa sia i matou le nei te au. I ai lou manuia i umea uma i lou vi inga. A lafo le tatou taulanga. Hallelujah. Lo. Jy sou so lange. You're worthy. Yes, you are. Fatalofa e au taulanga fatalofa e te lima.
tai tama. Yes, you are. Papa ia le taulanga Alofa. Whamanuia au na tina. Whamanuia la we kalesia. Tapena e taliu watu. Sau le ale le mana o lau toto. So e taliu mai steimi o le ne iaso i ume o mai logi inga. Whaftai la upu, whaftai siria nganga pa ia tala mai. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. Praise. Praise God.
You